Agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Es la luz de mi amanecer, Alma en la tempestad, que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, fuego de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, fuego de libertad. El volumen de Hijito. Octopad no se escucha. Muy bajo está el. Ya. Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite una mañana más para poder escuchar la palabra y realmente el poder alimentar el espíritu para avanzar con un corazón firme y agradecido, porque solamente por Jesucristo hemos hallado esa salvación, esa redención la cual Él nos ha dado por su sangre preciosa, la cual Él derramó en la cruz, dándonos así la salvación. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 20. Himno número 20, ¿cuán grande es Él? Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Este tiempo después del campamento, realmente muchos hermanos se han vuelto a conectar a la iglesia y realmente Dios nos muestra cuán grande es su amor por nosotros, así dándonos una nueva esperanza para poder avanzar solamente por el Evangelio. En Sucre, en el Bicentenario, tuvimos un campamento, un encuentro mundial donde muchos participaron, Nos hemos reencontrado así también con nuevos, con los hermanos. Por eso un tiempo muy hermoso el cual pasamos. Y en este tiempo también el poder asistir a la iglesia para poder escuchar el Evangelio, para poder escuchar la palabra, es muy bueno para nuestro corazón. Unidos por el Evangelio, unidos por Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 500. Himno 500, en presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro que será. Cuando el fin en pleno gozo, mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo, cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y yacemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Cara a cara cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuevas almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Cara a cara podremos verle, los que son sus hijos. Así como un padre ve a su hijo y lo mima y lo tiene entre sus brazos, así también nos tiene Dios en su regazo. Él nos tiene presente en todo momento. Por eso, ante cualquier situación, acudir hacia el Padre es muy necesario. Viendo la cruz podemos conectarnos nuevamente con Él, porque por Él, por Jesucristo, nosotros somos justos, somos santos y somos perfectos, solamente por la muerte y la redención que Él nos ha dado. Hemos sido comprados por la sangre de nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol. Admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. El amor de Jesucristo es maravilloso para con nosotros. En todo momento nos permite ver su gloria, su gracia. Y muchos pueden conectarse solamente creyendo en Él, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados. Así también se llevó, ¿no?, el campamento de inglés, y también muchos jóvenes de la UNSA, de diferentes carreras participaron. Y ahí pudieron compartir los jóvenes con un solo corazón, avanzando solamente por el Evangelio. Y Dios permite de esa manera para que así también todos podamos recibir de esa gracia. Por eso muy importante el traer un invitado para que pueda conocer, para que pueda experimentar este mundo, el cual Dios nos tiene para nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 460. Himno 460, porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor, batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. La vida vale más y más solo por Él, porque Él vive, porque Él vive dentro de nuestros corazones. Realmente podemos tener la vida verdadera, el amor, la paz, la paciencia, la cual Él nos quiere dar. Solamente debemos conectarnos más y más a Él para que Él pueda hacer su obra para con nosotros y darnos aquello que Él nos quiere dar, aquello que a Él le sobra, que es su amor verdadero. También así mandamos saludos a los hermanos que se van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube. También con la podemos colocar para buscar en el Misión Buenas Nuevas Bolivia, Misión Buenas Nuevas La Paz. Y escuchando el Evangelio también podemos compartir con otros. Y también podemos escuchar mediante Radio Jerusalén, la emisora, la cual está las 24 horas del día con nosotros. escuchando la palabra también de los siervos de diferentes países, pero más aún conectándonos con su evangelio tan precioso, el cual Dios nos quiere dar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 170. Himno 170, ¿quieres ser salvo de toda maldad? Quieres ser salvo de toda maldad, tan solo hay poder en mi Jesús. Quieres vivir y gozar santidad, tan solo hay poder en Jesús. Hay poder, sí. Por el amor que Jesucristo tiene hacia nosotros, compartiendo todos en unidad como una familia. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 264. Himno 264, cerca, más cerca. Cerca, más cerca, oh Dios, de ti. Cerca yo quiero mi vida llevar. Cerca, más cerca, que puede salvar. Cerca tu gracia que puede salvar. Cerca, más cerca, cual pobre soy. Nada, Señor, yo te puedo ofrecer. Libremente puede pasar para dar su testimonio como Dios. Y también ya todos han ido a Sucre, ¿no? Al participar en Encuentro Mundial. Entonces, ya todos, cada uno, Dios le ha dado testimonio y también cómo Dios trabajó. Y también esta vez visitó este Pastor Oxupac, nuestro fundador de la misión, y también escuchando su mensaje y así con todo corazón compartía, ¿no? Entonces, y también han participado casi 600 voluntarios jóvenes de nivel nacional. Por eso, así también no podíamos ver y una parte parecía imposible, pero como Dios ha trabajado a través de sus siervos que nos ha dado la promesa y Dios mismo cumplió toda voluntad y toda promesa. Por eso libremente puede pasar entre hermanos para testificar. Buenos días, hermanos. Mi nombre es Daniela, para todos los que no me conocen. Yo he estado formando parte de la iglesia del centro con el pastor Esteban. Y la verdad me siento muy agradecida por este tiempo que Dios trabajó en mi vida. Y el año pasado, 2024, iniciando el año, mi corazón tenía mucho miedo de iniciar porque decía cómo Dios va a trabajar este año en mi vida, qué plan tiene para mi vida. Y bueno, yo, Mario, ustedes saben que yo viví en la iglesia, ¿no? Entonces, siempre fue eso del sentido económico, ¿no? ¿Quién, de dónde, cómo voy a sustentarme? Estoy terminando lo que es la universidad y necesito dinero, pero la verdad que Dios trabajó fielmente en mi vida, ¿no? Y preparando el campamento, como mencionaba el pastor, ¿no? Se unieron muchos voluntarios y teníamos ese corazón también al inicio de que los voluntarios se puedan unir, que puedan escuchar el Evangelio. Y yo también fui producto de alguien que me compartió a través de IYF, no llegué por la iglesia, ¿no? Y recordaba ese tiempo de cómo yo llegué, que trabajaron para mí. Y con ese mismo corazón de agradecimiento podíamos compartir con los voluntarios, ¿no? Como que retribuyendo lo que alguien hizo algún día por mí. Entonces, con ese corazón aún teníamos dificultad, pero veíamos cada joven que se unía a nosotros, cada uno venía y podíamos ver solamente qué es la gracia de Dios, ¿no? Porque aún haga un buen trabajo, o mal, pero el final, ¿quién tiene que ordenar o quién tiene que hacer para nuestra vida? Es Dios. Pasando el tiempo, nosotros preparamos, no sé si ustedes vieron el campamento, la exhibición cultural. La mayoría de las cosas hicimos en la iglesia del centro con los voluntarios. Y yo decía, ¿no? Le decía al pastor Andrés, Pastor Andrés, ¿quién está preparando? Todavía no hay, hay que preparar. Entonces, como habían los voluntarios, entonces decidimos preparar el centro. Y cada vez que pasaba el tiempo, era muy ajetreador para los voluntarios, pues estábamos trabajando allá. Y algún tiempo yo en mi corazón tomé como que los voluntarios tienen que hacer o los voluntarios tienen que recibir la palabra, pero conversando con los hermanos, siempre me sacaban de de mi, puedo decir, de mi pensamiento, porque me decían, al final eso no es tuyo, y al final no, eso que un voluntario escuche la palabra o no, eso no es tu trabajo, es el trabajo de Dios. ¿Y para qué quieres agarrar algo que no es tuyo? ¿No? Entonces, con ese corazón podía descansar y podíamos avanzar, ¿no? Y durante el campamento casi no tuve mucho tiempo de escuchar la palabra, que estaba en oficina también y también en el área de exposición cultural. Pero sí, el pastor, yo escuché una parte que él dijo que los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas. Siempre ha sido mi promesa para mi vida, pero nuevamente el pastor estaba mencionando eso, ¿no? Que los jóvenes vivan felices, que los jóvenes sean líderes de este país, que esperen en Jehová todas las cosas y Dios les va a dar. Entonces, los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas. Entonces, yo siempre recuerdo esa palabra, siempre dice, estoy cansada, pero espero en Jehová, me dará nueva fuerza. Entonces, puedo avanzar con otro corazón anunciando el Evangelio. Y bueno, y también vino el pastor Terry de Estados Unidos por el campamento en inglés, no sé, varios de ustedes supieron de eso. Se llevó a cabo en La Paz y también tuve la oportunidad de participar allá y apoyar al grupo de los profesores también haciendo traducción. Y es como que salir de tu límite, ¿no? Yo siempre decía, ay, no, es difícil para mí traducir, pero también Dios me daba la gracia, ¿no? Para poder ayudar y para poder servir. Y una cosa del pastor, bueno, después de este hubo en Argentina, ¿no? El campamento, y también tuve la gracia de viajar allá por algunos problemas del pastor Terry le llevé algunas cosas, pero a la Misericordia quiero y no sacrificio, porque no he venido a llamar a justos, sino a pecadores al arrepentimiento. Realmente no me siento que haya pasado mucho tiempo, ¿no? Y estoy de verdad muy agradecida a la iglesia, al corazón de todos ustedes, ¿no? Por haber recibido a mi familia durante este tiempo. Sé que Dios me permitió un buen tiempo estando acá. He recibido el amor de cada uno de los hermanos, he recibido el favor y la misericordia. De la misma manera, Dios también tocaba el corazón de cada uno de ustedes para caminar aún en las dificultades, en las carencias de nuestra iglesia. Pero hemos visto siempre al final cómo Dios se manifestaba, ¿no? Entonces, estoy de verdad muy feliz. No me siento que es un adiós. No sé por qué mi corazón siente que es mi familia, ¿no? Por eso, como es mi segunda casa, ¿sí, no? Entonces, en este tiempo Dios me permite para volver a la iglesia de Perú. Yo también siento, ¿no? Ese también es mi casa. De verdad, ¿no? Me ha faltado mucho, creo que no hice nada. Antes, al contrario, he recibido el corazón de todos. He visto cómo Dios a través de cada uno me ha enseñado. Estoy muy agradecida y no tengo, no, no, no puedo expresar todo, pero gracias, ¿no? Gracias, mi familia está muy contenta, mis hijos también están muy felices y sean bienvenidos en Perú. Tienen un lugar allá, también es su casa, ¿no? Yo, de verdad, así como ustedes me recibieron acá, yo también con todo corazón voy a recibir como la familia que son para mí. Muchas gracias. Muchas gracias. Ahora vamos a escuchar presentación de hermano Oscar Calderón y quiere cantar las canciones para despedir a la familia de Pastor William Escobar. Vamos a recibir con fuerte aplauso. Muy buenos días, pastores, hermanos y hermanas. Me gozo delante del Señor junto con ustedes en su presencia, porque sabemos ciertamente que Él está aquí con nosotros. Amén. Yo también quise participar en este acto tan inolvidable de la despedida de nuestros pastores. Es verdad que lo vamos a extrañar, pero como Él manifestó en el anterior culto, no se está yendo para siempre, ¿no? Un día volverá o nosotros iremos allá también. Esta canción dice: el misionero que anda en tierras lejanas. La segunda interpretación es: encontré un amigo, Jesús, quien me hizo muy feliz. Misionero que anda por las tierras lejanas, ignorado por muchos, olvidado por tantos, pero no por Jesús. Misionero predica con valor y confianza que Jesús va contigo, dándote fe y abrigo y la victoria hasta el fin. Misionero en mi canto y me acuerdo de ti. Te dijiste a ti no por decirle a él sí. Y te por llevar la palabra a las tierras lejanas. Misionero en mi canto y me acuerdo de ti. Te dijiste a ti no por decirle a él sí. Y viniste de muy lejos, no te importó sufrir. Pastor Guya y un pueblo que ora por ti. Misionero que anda por las tierras lejanas, olvidado por muchos, ignorado por tantos, pero no por Jesús. Misionero predica con valor y confianza que Jesús va contigo, dándote fe y abrigo y la victoria hasta el fin. Misionero en mi canto y me acuerdo de ti. Te dijiste a ti no por decirle a él sí. Y viniste de muy lejos, no te importó sufrir. Por traer la palabra a la feligresía. Pastor en mi canto y me acuerdo de ti. Te dijiste a ti no por decirle a Jesús sí. Y viniste de muy lejos, no te importó sufrir. Pastor al pueblo que ora por ti. Ayer le dije adiós a mi vida pasada. Ayer le dije adiós al pecado que mi vida agobiaba. Y es que hoy encontré un amigo fiel. Jesús llegó a mí y me llenó con su poder. Ayer le dije adiós al amor pasajero y di la bienvenida al amor verdadero. Y es que hoy encontré mi Salvador. Jesús llegó a mí y me llenó con su amor. Jesús secó mis lágrimas, me dio lo que anhelaba. Quitó la soledad y ahora es Él quien me acompaña. Hizo brillar su luz y huyó de mí la oscuridad. Y ahora soy feliz, cantando de su amor y de su paz. Y ahora soy feliz, cantando de su amor y de su paz. Ayer le dije adiós al amor pasajero y di la bienvenida al amor verdadero. Y es que hoy encontré mi Salvador. Jesús llegó a mí y me llenó con su amor. Jesús secó mis lágrimas, me dio lo que anhelaba. Quitó la soledad y ahora es Él quien me acompaña. Hizo brillar su luz y huyó de mí la oscuridad. Y ahora soy feliz, cantando de su amor y de su paz. Y ahora soy feliz, cantando de su amor y de su paz. Muchas gracias. Muchas gracias. Ahora sigue, vamos a invitar al grupo folclórico y vamos a recibir con fuerte aplauso. Sí, buen día, hermanos y hermanas. Sí, estamos muy agradecidos por haber tenido a nuestro siervo, Pastor William, y misionera Elizabeth, ¿no? Muchos años nos acompañaron, nos enseñaron a vivir sobre la vida de la fe y muchas cosas, enseñanzas para nuestra vida. También nosotros hallamos la gracia, ¿no?, de tocar en muchas ocasiones, aún siendo peor que polvo de la tierra, ¿no? Hemos tocado, hemos hallado la gracia y ahora vamos a presentar este tema y vamos a aplaudir y vamos a cantar juntos al Señor. Se titula Despierta. Pueblo que te alaba, charando guitarra, solo para Cristo. Despierta, este nuevo día, Jesús llama a tu puerta, abre tu corazón, hermano, dame tu mano, unidos en Cristo, vamos a caminar. Seguirte a ti, Salvador. Tú eres el alfarero y yo soy barro en tus manos. La luz de mi camino, creador de cielo y tierra. El pueblo que te alaba, charando guitarra, somos para Cristo. Estamos muy agradecidos realmente tanto a Dios como a los ministros que Dios nos ha permitido en este tiempo aquí en la iglesia Palma Verde. De verdad, nosotros como grupo jamás pensábamos poder alabar a Dios. Realmente cada uno de nosotros teniendo diferentes corazones, teniendo diferente punto de vista. De verdad, solamente escuchando al siervo podíamos unir el corazón así. Realmente agradecemos mucho tanto a Dios, tanto a los ministros que de verdad, teniendo ellos mucha paciencia, nos han podido dirigir así durante todo ese tiempo. De verdad, aún nosotros como el grupo folclórico nos sentíamos muy agradecidos así porque solamente recibiendo la guía podíamos unirnos también, solamente recibiendo la guía de verdad podíamos como ser instrumentos así para poder anunciar el Evangelio. Realmente estamos muy agradecidos porque ellos siempre quisieron que nosotros tengamos una vida digna así, de que nosotros podamos tener como una vida mucho más feliz así. Y realmente nosotros también hemos preparado ese tema así que se llama En Bolivia, porque también creemos, ¿no?, que ellos, que Bolivia también sea parte de su corazón hasta que ellos partan de este mundo así. Entonces vamos a cantarles el tema En Bolivia se adora. En Bolivia se adora al Señor de los señores, por sus ritmos, por sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, junto, aleluya, aleluya, Señor mío. Mi ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor. Por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. De los señores, con sus ritmos, con sus cantos, hoy es pueblo de Dios. Le alabamos, resaltamos su nombre, glorificamos a Jesús, le proclamamos, hoy es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, junto, aleluya, aleluya. No los escucho. Señor mío. De nuevo, junto. Aleluya, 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 Señor mío. Muchas gracias. Sí, ya sí, ya. Ya tenemos que seguir. Ya podíamos sentir mucho cariño de los hermanos que siguen, quieren, ¿no? Quieren cantar hasta tarde, pero ya tenemos que avanzar con el programa. Ahora vamos a escuchar el testimonio del pastor William Escobar, que durante 5 años, como Dios ha trabajado en su vida y también aquí con los hermanos en la iglesia de Palma Verde. Vamos a recibir con fuerte aplauso. Buenos días, hermanos. Muchas gracias. Dios nos permitió bastante gracia de Dios en este lugar. ¿Y qué podemos llevar, no? Solamente el testimonio de la obra de Dios que nos ha dado la vida, nos ha dado la salud, nos ha permitido muchas puertas abiertas, el corazón, ¿no?, de los hermanos, también la gracia, ¿no?, de caminar juntos, ¿no?, con todos ustedes. Y no sabíamos que un día Dios nos permite también así, ¿no?, despedirnos. Varias veces hemos organizado el servicio, el culto, pero no me imaginaba que yo un día ya voy a ser visitante de la iglesia de Palma Verde, ¿no? Ahora ya me siento visitante. Sí, pero yo agradezco al Señor por muchas cosas que nos permitió aprender, ¿no?, aquí en la iglesia, con los hermanos. ¿Qué más puedo decir, no? Hay muchas cosas por delante que faltan avanzar, faltan echar el corazón, pero hasta donde el Señor nos ha permitido, hemos podido avanzar, ¿sí? Yo creo que ahora en este tiempo es un tiempo especial, como dice la Biblia en el libro de Eclesiastés, que Dios hace todas las cosas hermosas en su tiempo, ¿cierto? Eclesiastés capítulo 3, versículo 11, dice: Dios hizo todo hermoso en su tiempo y ha puesto eternidad en el corazón del hombre, sin que el hombre alcance a entender, ¿no?, las cosas que Dios ha hecho. Aún nosotros no podemos entender todo, Dios hizo así. Entonces nosotros queremos tener esa vista, ese corazón que Dios nos hace así y que este es el tiempo de Dios. Amén. Yo también agradezco al Señor, a todos ustedes, por acompañarnos, por servirnos. Yo al principio pensaba, yo vine a servir, pero no es así, ¿no? Yo recibí el corazón de ustedes, recibí el servicio de ustedes, recibí el amor de Dios en ustedes y de eso yo me voy, ¿no?, con agradecimiento delante del Señor. Igual estoy yendo a la iglesia de Lima, ¿no? Lo mismo también, a servir al Señor. Y igual también ya les doy la bienvenida, ¿no?, que vengan a Lima, tendremos muchos eventos, muchos campamentos. Continuamos, ¿no? El propósito es anunciar el Evangelio. Hay trabajo, ¿no?, de la iglesia de Palma Verde, porque nosotros como iglesia de Palma Verde estábamos yendo a predicar a Trinidad, a San Ramón. Entonces yo creo que la iglesia de Palma Verde tiene, ¿no?, el corazón de Dios, tiene la capacidad para cubrir muchas áreas anunciando el Evangelio. Amén, hermanos. Entonces yo cuando otra vez visite, yo quiero ver, quiero escuchar que más ciudades están siendo alcanzadas con el Evangelio en Bolivia. Tal vez no pudimos, ¿no?, lograr muchas cosas, pero en el tiempo que el Señor nos permita, se va a lograr. Bueno, muchas gracias. Son 5 años de mucho agradecimiento, hermano. Muchas gracias. Muchas gracias a Pastor William y Pastora Elizabeth, a su familia. Antes de escuchar la prédica, vamos a invitar a última presentación, Coro Esperanza. Vamos a recibir con un fuerte aplauso. Muchas gracias por las alabanzas. Ahora es el tiempo más importante. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim de La Paz, que recibamos con fuerte aplauso. Sí, buenos días, hermanas y hermanos. Sí, mucho tiempo, ¿no? Sí, esta mañana muy especial. Sí, despidiendo nuestro pastor, pastor William, su familia. Sí, usted quiere llorar, llore, ¿sí? No se preocupa. Hay Wakinkuna nisanku qhari kaspa imaynata waqayman ninkichis, pero kunan waqay atinkichis. Ñuqapis despidispa pastorpaj familianta llakikuni, chiqatapuni. Paykuna askhata avanzanku kay Boliviapi, pastor William nejta, feynejta avanzaspa. Kunan paqarin ñawpaqta uyarisunchis palabrata. Qankunata Bibliaykichis kanchu? Romanos librota ñawirisunchis kinsa t'aqapi. Chunka jisq'unniyuqmanta pacha, kinsa chunka ujniyuqkama ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis? Romanos kinsa t'aqapi, chunka jisq'unnimanta kinsa chunka ujniyuqkama ñawirisun. Yachanchik leypaq nisqanqa leypi kaqkunapaq churasqa kasqanta, kay pachapi kaq chhika runas chinya Romanos watiqmanta watiqmanta mana allintachu niykichis. Romanos kinsa t'aqapi kinsa chijllaynimanta pacha chunka jisq'unniyuqmanta pacha ñawirisun. Tukuychu tarinkichis? Watiqman ñawirisun. Yachanchik leypaq nisqanta leypi kaqkunapaq churasqa kasqanta, kay pachapi kaq chhika runas chinyachisqa kanankupaq, tukuy runas Diospaq ñawpaqinpi huchachasqa rikhurinankupaq. Leypaq kamachisqasninta ruwasqanrayku mana pipis Diospaq ñawpaqinpi chiqan runapaq qhawasqachu kanqa, mana chayqa leyniqta huchayuq kasqanchikta reparakunchik. Kunanri Dios rikuchin imaynatachus runata chiqan runapaq qhawasqanta mana leyllawan. Chaymantataq leypis profetapis testigo hina willawanku. Diosqa runasta chiqanpaq qhawan. Creeqnejta Jesucristopi, payqa chayta ruwan Jesuspi tukuy creeqkunapaq, imaraykuchus tukuy uj riqlla kanku. Tukuy runas huchallikunku. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesusta Dios tata churarqa wañuyninwan runasta allinyachinanpaq. Yawarninpi creeqnejta ajinapi justicianta rikucherqa. Pacienciawan tukuy ñawpa huchasta mana hasut'ispa chayta ruwarqa. Kay p'unchaykunapi justicianta rikuchinanpaq Jesuspi creeqnejta chiqan runapaq qhawananpaq. Chayrayku kunanqa maypitaq kashan runaq hatunchakusqanri? Chayqa wikch'usqaña imaraykuchus leyta hunt'asqanraykuchu mana astawanqa creesqankurayku. Ajinapi yachanchik creeqnejta runaqa chiqan runapaq qhawasqa kasqanta manataq leyta hunt'asqanraykuchu. Diosqa judiospaq Diosnillanchu, manachu mana judío kaqkunatapis Diosnillantaq, chiqamanta paykunaqtapis Diosnillantaq. Diosqa ujlla payta creesqankunejta circuncidasqatapis mana circuncidasqatapis chiqan runapaq qhawanqa. Chanta creerayku leyta mana kaqman tukuchinqanku. Ni imarayku astawanqa leyta astawan sinch'irataq sayanchinkichej. Pastor William kay kunankama kashan ay tukuy familiaykichis saluday munankichis. Pastor William familiawan chimpamuwaqchischu kaynaqman? Saludanaykichispaj hermanosta, allinchu? Uchikanta t'ajllariychis familiawan chimpamonqa. No. Askha pachiquykichis, hermanos. Kayman astawan chimpami kay qhipaman. Ari, hermanos, ashkha gracias qoykichis. Familiayku mancha agradecesqa kasan. Tukuy sonqonwan hermanospaj munayninrayku kay iglesia niqta. Chantapis saqawarqayku kaypi kayta qankunawan. Nichus visitay atiyku wasninkuman. Pero Dios maykamachus saqiwayku chaykama ruwayku. Munaykupuni allin kaq niqta kananta kay lugar tukuy qankunapaj chantapis niykichispuni sapa p'unchay kayman hamuspa kanqapuni mosoqkunas chaqapunchari kay lugarta Dios quwayku tukuy sunqunchista hich'aspa kay niqman kaypi astawan allin kankichis. Ñuqaykupis Señorman oraspa tukuy qankunawan hinata avanzarqayku. Kunan qhawankichis faltanraq kanpis askha, pero Dios saqinqa astawan pisi tiempopi tukuy imata quwasun. Amén. Familiay, warmi, wawasniy kusisqa ripuyku graciasta quspa. Tukuy tiempo Señor kay niqpi saqiwayku chayrayku gracias quyku tukuy qankunaman chantapis mana yachanichu disculpawaychis nispa wakinkunata mana saqinichu nichu saqirqani allin tiyayta mana sino comunionta Señorpaj ñawpaqinpi tiyanaykichispaj evangeliopaj kawsanaykichispaj. Amén. Ari, ñuqa creyeni sapa siervo sayarichin qun sunquta transmitinanpaj Diospaj sunqunta chantapis Diospaj munayninta churananpaj chaypi chantapis kunaqa Señor kay ñanta quwanchis chayllatapuni rinanchis tiyan. Ashkha gracias quykichis hermanos. Waj eventopi qhawakusunchis ñuqaykuchus hamusaqku visita qankunachus hamunkichis visitawaj kay ñanllapipuni Señorpaj ñanllanpuni kasaqku. Mana ñuqayku iglesiata saqisaykuchu ni misionta ni llank'anata. Mana chayqa cambiashayku lugarllamanta. Uj wasimanta waj wasiman rispa hinallata. Ñuqaykuqa instrumento Señorpata kayku, Señortaq quwayku k'acha tiempota Santa Cruzpi. Ñuqa graciasta quni Señorman kay niqta graciasta quni. Ari, graciasta quni chantapis tukuy imarayku. Ñuqaqa graciasllata quykichisman, askha gracias quykichis tukuy imamanta. Chantapis disculpawaychis chaqatapuni ñuqa qhawani Dios Dios tukuy sunquwan munayninta qhawarichiwayku. Chay primeros hermanos recién chayamusaqtiyku ñuqayku mana allin riqsirqaykuchu, mana allinta kay Santa Cruz riqsirqaykuchu. Hinapis ñuqa manchay gracias quni sunquykupi tiyan, sunquykupi kasan tukuy ima Dios quwasqayku kay tiempokama kaypi Boliviapi. Ashkha gracias quykichis. Kunan suyani Dios saqinawanchispaj watqamanta qhawarikunanchispaj watqaman llank'arinanchispaj. Gracias quykichis tukuy imarayku. Ñoqa manchay gracias qoykichis tukuy qankunaman. Chantapis gracias qoni maestras niyman chayamusqaymantapacha ñoqa wawa kayman chayamurqani jisq'on watitayuq, kunanqa 15 wata ripusani. Maestros niyman manchay gracias qoni. Chantapis manchay gracias qoni tukuy wawqi masiswan, paykuna yanapawanku, apoyawanku tukuy imapi. Chantapis askha gracias niy tiyan chay grupo danzamanta, paykunawan khuska tusuyatini, manchay ñoqa manchay gustawan. Watejmanta tinkusunchis, astawan actividades kapuwasun, khuskas kusirikusunchis, askha gracias qoykichis. Ñoqapis askha gracias qoykichis tukuy qankunaman. Dios saqewan Santa Cruzpi kayta. Santa Cruzpi tukuy kawsayniypi kani. Evangelio nejta ripunayku tiyan. Kaypis Diospaj llank'anan. Tatayta, mamayta, ñoqaykuta ima Evangelio apaykachawayku. Ashkha gracias qoykichis. Ari, hermanos, kay tiempo yachaqayku, kay tiempo Diospa sonqonta hap'iyku qankunawan khuska predicaspa. Kunanqa sonqoykupi apayku, graciasta qoyku. Foto orqhoychis chawpipi. Astawan allin foto orqhokuna kay chawpiman hamuychis. T'aqllariychis, hermanos, ari. Manchay k'acha kay familia cheqapunchari. Imaraykutaq qankuna kayta qhawaspa mana seminarioman yaykunkichischu? Kay kawsay astawan k'acha kay pachapi, hermanos. Kapu wasiykichispis kachun, autospis kachun, titulopis kachun, pero Diospaj ñawpaqenpi, hermanospaj ñawpaqenpi kay evangeliota sirvispa kay kawsay astawan k'acha. Chantapis qhawaspa kay hermano Javesta qhawaspa wawaypata sonqojta nan amigon payqa, paykuna mensajeakunku, chantapis internet nejta phujllanku, tutakama paykuna phujllanku. Manchay k'acha runamas kanku paykuna iglesia ukhupi. Cha Jabes, un Yunis ima paykuna Diospaj siervon kanankupaj, imaynatataq familianpi qon tatanta uj k'acha hatun siervo, mamanpis k'acha sierva, chay astawan allin yachachiy ñuqanchispaj, ñuqanchis chaypi creenchis. Chanta ñuqapis pastor willawan wakin kuti maqanakuyku, mana makiwanchu, discutiyku, phiñakuyku, tukuy ima tiyan. Pero evangelio ukhupi avanzanapaj. Maypichus runas tiyan, tiyan tukuy ima, imana t'ukuykunas, ñuqapis, ñuqapis manchay gracias qoni, ñuqa Santa Cruzpi kasajtiy, ñuqa yuyakuni, kay huch'isitu kay salón karqa, yuyakunkichischu? Chantapis parajtin culto ukhupi paraj, surumuj yaku, chanta wawqi masis ayqej kanku, kunan qhawani, iglesia manchaytapuni wiñarin, manchay hatun kusan, graciasta qoni Diospaj siervonman, pay payta apaykachan, kay despedidaqa waj uchikan llaki, pero ama llakikuychischu, tiyan esperanza, kaymanta ñawpajman tinkullasuntaq paykunawan, astawan wiñarispa tinkullasuntaq watejmanta paykunawan. Kaypi Pastor William Pastorpa pastorpa familian kay Boliviapi manchay hatun familia tiyan cheqapuni chari Perupipis tiyan problemas mana chaypi kayta munanchu kayman kutirimpuy kaypi familiayki tiyan kayman ayqerimuy chay chhika familia suyasunkichis manchay gracias qoni kayniqta ñuqanchis ñawirisunchis watiqmanta palabrata mana sino culto tukukunqachu kay culto kunan paqarinpi. Kaynata qhawarispa manchay k'acha hermanos Dios saqiwanchis kayta ñuqa yuyarini kaynaqman yaykumuspa kaynaqman yaykumuspa mana karqachu imapis kunan qhawasankichis kayniqta ma hinachu karqa kunanqa manchay k'acha paraíso kayman chayamurqayku chaypi qaqalla karqa ma ima karqachu sapa paqarin ñawisnillayta wisq'ay munarqani ma qhaway munarqanichu ni ima karqachu uj pampalla karqa qankuna qhipaykichispi chay kancha huch'uy kancha kashan chaypi karqa chayman apamurqanku 70 volqueta hallp'ata gratis apamurqanku paykuna chaywan ñuqaykuqa pampacharqayku chay futbol kay kancha futbolpi chaypi ruwanchis chaypi chay kanchapis chay excavadora chayamuspa chay niveladora uj p'unchay chaypi pampachan tukuy qhaparerqayku chayta pampachasqamanta kunan futbol ruway atinchis nispa ñawpaqta mana pampachu karqa kaypi manchay wayramun kay Santa Cruzpi wayrarimuqtin hallp'alla karqa ma pastupis karqachu hallp'alla karqa wayrarimuqtin tukuy hallp'a platuykuman hallp'ata imatapis arrozta mikhuq kani arenata mikhuq kani ma yachaqñachu kani imatachus mikhusqayta hina huk tiempo ñuqayku pasarqayku manchay kallparikurqayku ñuqayku qankunaqa libre qankuna libre chayamunkichis bañomanpis rinkichis qankuna bañoman haqay tiempopi necesidad ruwanaykupaq k'aspi apanayku karqa palata apanayku karqa palata chay palawan pakanayku karqa huch'iy ima kaqtin chaypi hich'aq kayku chay abono nispa hich'aq kayku hatunta chaytaqa pakanayku karqa chayqa huk bomba hina karqa pichus sarunqa chay mana allinchu kanqa kunan paqarin disculpawaychis kayman parlanayta hina parlaspa kay tiempopi yuyarispa tukuy chayta manchay kallpakurqayku tukuy hermanos chantapis sunquykuta hich'aspa sapa kuti qhawarispa tiyan límite ñuqaykutaqa ñuqapis sapa kuti kayman chayamuspa chaykamalla mana ñuqa atiniñachu matikunchu chaykamalla qullqipis materialespis runaspis llank'adores chayta qhawarispa chaykamalla manaña atinichu chaykamalla hinata abandonay munarqani makisniy uqharispa kaykamalla nispa pero Diosman graciasta quni tarispapuni kaykunasta karqa chaypi Dios ñuqanchis salvos cristianos kanchis creenchis Diospi ñuqanchisqa Diosqa tatani Diospaq wawan kani nispa parlanchis kanpis pero ñuqanchis askha kallpakunchis tukuy ima ruway munanchis ñuqapis kikillantataq ñuqa pastor kani kanpis hinata sunquyta hich'ani allin ruwanaypaq allinta mejoranaypaq hina hich'ani pero kaykunaswan tinkuspa manaña atinichu chayta qhawarispa recién ñuqa qunqurikuni ma atinichu mana atinichu opa kani imaraykutaq hina kasani hinata quejakuni ñuqa quejakuni ñuqamanta waq runamantapis imaraykutaq ma yanapanchu imaraykutaq mana sunqu hinachu paypaq sunqun nispa hinata quejakuspa tukuy imaynamanta ruway munaspa pero chantaqa kaykamalla nispa ma atinichu chantaqa recién yuyarikuni qankunapis yuyarikunkichis limitiykichisman chayankichis chay pimanta qankuna yuyarikunkichis tataykichismantachu yuyarikunkichis cuentaykichistachu banco Visamanta yuyarikunkichis maymanta qankuna yuyarikunkichis Diosmanta yuyarikunkichis Diosmanta Hebreos qhawarisun ñuqa hukniq Bibliapi ñuqa mask'arisaq ñawirisaq Hebreos 15 t'aqapi Qanchis chisllayninta ñawirisaj. Chayrayku Espíritu Santo nin, kunan p'unchaychus parlasqanta uyariwajchis chayqa, Espíritu Santochus ñuqanchista parlawanchis, Diospa wawan kasqanchisrayku, qankuna salvaciontachus jap'inkichis, salvaciontachus taripankichis chay tiyan Espíritu Santo sonqoykichispi. Bibliapi nin kay Espíritu Santo uj regalo kasqanta. Imaraykutaj Dios sonqonchisman churun? Ah, ñuqanchista apaykachanawanchispaj. Askha kutita Espíritu Santo ñuqanchista apaykachay munawanchis, pero ñuqanchisri qonqanchis, saruykachanchis, chantapis choqanchis. Chanta ñuqanchis ñuqanchispaj munayninchista uyarinchis, chayta qhatinchis. Pero kay Hebreos kinsa t'aqapi imata ninchis? Qankuna kunan uyarinkichis Espíritu Santota. Waj palabrawan parlaspa, Dios parlan sonqonchista llanqharispa, qan salvochu kanki, hermanochu kanki? Qan rejsiwankichu? Jinata parlawanchis palabran nejta. Sonqonchista pay Dios llanqharispa pay parlawanchis. Kunan p'unchay parlasqayta uyarinkichejchu? Jinata Dios Espíritu Santo parlawanchis, pero manchay khuway ashkha hermanos sariykachanku, Diospaj rimayninta choqanku. Kay pusajninpi nin, Ama sonqoykichejta rumiyachiychejchu, imaynatachus ruwasqanku Diospa contranpi oqharikorqakuna, chaypacha ñawpa tatasniykichejpaj Diosta pruebaman churasqanku ch'in pampapi. Ch'in pampapi Israel llajtakunata apaykachaspa Dios chaypi t'akarqa gracianta. Chay ñan mana facilchu kanpis, ch'in pampa kan kanpis, Dios tukuy imata qorqa. Cheqapunchari wawqe masis, Dios qhawariwarqanchis chantapis tukuy imata qowarqanchis. Israel llajtakunari ima situación sayarin chaypis, chay ch'in pampa chiri, q'oñi, ma yakupis kanchu, ma p'acha kanchu, ma aycha kanchu, ma mikhuna kanchu, sapa kuti chay tukuy chaywan tinkuspa Diospaj Espíritu Santo rimayninta uyarina uyarinanta Diospa sonqonta jap'inankuta paykuna quejakuj kanku, chantapis thutuykachaj kanku, Dios imarayku jina saqewanki? Diospa palabranta uyarinankuta paykuna quejakuj kanku, askha kutita paykuna jina kasharqanku. Diospaj rimayninta uyarispa Dios paykunata apaykachanqa. Hermanos, qankunatapis kawsayniykichispi tukuy imaymana ch'ampa chayamun, qallariyninpi qankuna kallpakusankichis, allinyachiy munasankichis estudioykichista, negocioykichista, ima problemastapis qankuna sonqoykichista jich'aspa, qankuna kallpakuspa, arí atinkichis allinyachiyta ima imastapis, pero tukuy imata allinyachiyta atinkichischu? Mana atinkichischu. Limiteykichisman limiteykichisman chayaspa ma atinkichischu. Pastor Andrés hinachu rimaykachinkichis waj runapaj? Ay, warmi, imaraykutaj jina? Wawasniy imarayku jina kanku? Ñoqa jinata thuytuykachaj kani, ñoqa manchay kallpakuj kani, allinta ruway munarqani tukuy imata. Chanta, ah, kay kamalla, ma atinichu. Mana yanapawanchu? Jinalla, ñoqata kaymanta karunchakusaj, jinata nej kani. Qankuna ma jinatachu ninkichis cheqapunchari? Kay kamalla, ay sajra, mana sirvinchu nispa. Evangeliota sirvispa imata qowan jinata chaypi saqespa t'aqakunku. Iskay iskay imaymana hermanos tiyan, wakinkuna qhesachaspa Espíritu Santoq rimayninta, wakin hermanosri, ah, kay kamalla, mana Dios ñoqa atinichu, ma atinichu. Chanta imata ruwan? Diosman qonqorikuspa, Dios kay kamalla nispa, qan yanapaway Dios, qan dueñoy kanki, ñoqa qanpi creeni, qan yanapawanki. Chanta ripun, mayman ripun? Diosman qayllaykun, chanta qonqorikuspa, chanta confesakun. Imaynatá confesakun? Ah, ñoqa jina ruwani, tukuy ima ruwani, ñoqa jina ruwani, ma atinichu. Ñoqa upa kani, juchasapa kani, millay runa kani, sonqoymanta quejalla murmuracionlla llojsin. Ñoqa t'ukurerqani pastor kani nispa, palabrata compartisani, dirigisani allinta nispa, pero Diospa ñawpaqenpi imaynatá rimarini? Ah, cheqa imaynachus kasqayta, cheqapunchari? Romanos kinsa t'aqapi kunan paqarin ñawirinchis. Ujnin kajpi gentilesmanta parlashan, mana paykuna rejsinkuchu, ma Diospa sonqon kanchu, kawsaynin millay kawsay. Manchay ch'ichipi tiyanku, ma cuenta qokunkuchu, imaraykuchus pay chay kawsayta apasqankuta mana Diospaj sonqon paykunapi kanchu, chayrayku ma creeyatinkuchu. Iskay t'aqapi judiosmanta parlasan, judiospata ima tiyan? Diospaj palabran paykunajta tiyan. Diospaj palabranta paykunajta tiyan, pero paykunapis mana Diospaj sonqon jap'iy atinkuchu. Paykuna doctorados kanku. Judios pikuna kanku? Maymanta paykuna kanku? Mana kutichimuwankichis chayqa, puñusankichis. Kaypi calor ruwan chayrayku ñuqa kachasaykichis mana puñunaykichispaj. Judiosqa doctorados kanku. Paykuna doctorados kanku Diospaj palabranta paykuna sumaj rejsinku. Sumajta rejsispa imarayku paykuna maldición Diosmanta jap'erqanku? Bibliapi mask'arispa, kuna mask'arisun. San Mateo librota ñuqa usqhayta mask'arisaj 23 t'aqapi. 3 chijllayninpi. San Mateo 23 t'aqapi 3 chijllayninpi kaypi escribasmanta parlasan chanta fariseosmanta. Imatachá nisunkichej chayta kasuspa ruwaychej. Chaywanpis sajra ruwasqankutaqa ama ruwaychejchu, paykunaqa parlallanku, manataj ruwankuchu. Paykunaqa escribas kanku, paykuna qhelqanku leyesta, palabrasta Diospata. Fariseos junt'anku tukuy leyesninta Diospata, paykuna rejsinku, yachachinku. Pero Bibliapi nin, palabrasninkoqa siminmanta llojsin Diospaj palabran, paykuna rejsinku Diospaj palabranta, pero ruwasqasninkuri, kawsayninkuri mana yachaqankuchu. Paykuna yachanku kanpis, pero paykuna ma ruwankuchu. Ima niyta munan? Creencia kawsayninkupi mana paykuna yachaqankuchu. Ñuqapis askha kutita iglesiapi kasaspa, hermano kaspa, ministros kaspa, cristianos kaspa, imaynata jina tiyay atinku paykuna? Ñuqa askha kuti jina uyarini. Qan cristianochu kanki? Cristiano jinatachu tiyan? Salvo kanki? Salvo jinatachu tiyan? Chayta uyarispa manaña parlay atinichu imatapis. Kawsayniypi, kawsayni uj jinataj. Parlashan kanpis Diosmanta, pero kawsaynin uj jinataj. Askha confusión chayamuwarqa iglesiapi kasajtiy chaykunasta qhawaspa. Iglesiapi ñuqanchispaj kawsayninchispi. Kunan paqarin wawqe masis, tal vez confundikunkichis chaynejpi. Imatataj nin Bibliapi? Fariseo, escribas kanku kanpis rejsinku palabrata Diospata, paykuna Diospa palabranta parlaspa waqaychananku tiyan, pero chanta ruwananku tiyan Diospa palabranta. Pero kawsayninku paykunajta? Kawsayninku imaynataj? Uyarisankuchu paykuna? Uyarisankichischu allinta? Kawsayninku imaynataj? Mana yachaqankuchu kawsayninpi imatapis. Kawsayninkoqa mana Diospatachu. Imarayku paykuna mana creencia kawsayta apaykachankuchu. Chayrayku kunan paqarin hermanos culto paqarinpi sumajmantapuni kasan Diospaj palabran uyariy. Chanta palabra nejta, Diospaj palabra nejta ñuqanchis kawsayninchispi ruwananchis tiyan. Chay sutikun creencia kawsay. Hamuy palabrata uyariy, chay pata tiyan grado. Ima grado tiyan? Ah, ñuqa watataña kasani, ñuqa phisqa watataña kasani, 10 watataña kasani, 20 watataña kasani. Ñuqa hayk'a watata kasani? Ñuqapis askha watataña kasani. Secundariamanta pacha ñuqa iglesiata riqsini, qankuna chayta qhawariychis. Palabrata uyarispa gradoyqa patapi kaspa hinan, chiqapunchari? Qankunapis wakinkuna, pero creencia kawsayniykichisri ujinataj. Iglesiaman hamuy, palabrata uyariy, creencia kawsay ujinataj. Waj kawsayta creencia kawsayqa fariseos hina, escribas hina, askha palabrata paykuna riqsinku, pero kawsayninku imaynata kasan? Ima gradopi kasan? Ch'usaj kawsayninkuqa. Paykuna charaykuna estanku uyariyta, Diospaj palabranman hina, feynejta, hina ruwananku tiyan, paykuna uj puriyta haskirinanku tiyan. Kay cultoman hamunapaj ima phani chayamunaykichis tiyan, wawqe masis? 10 phani paqarinninpi. Chaymanta pacha qallarin cultoqa, Diospaj culton, Diosta adorananchis, uyarisaj de palabrata kawsayniypi. Chanta imaynata kasan? Kallpakusan, jinata ruwasan, niraj chunka phani kasajtin chayamusanku. Pero uj kutita machayamunchu, iskay kuti, kinsa kuti machayamunchu, ah, ñuqaqa chay runalla kani, salvo kani kanpis, hermano kani kanpis, mana atinichu junt'ayta horariollatapis. Dios manta mañakunchis, Dios imaynata munakuwan kay jina runatari, mana sunquy kanchu Diosman sirvinaypaj, Diospaj ñawpaqinpi chayta yachaqananchis tiyan, qhawarikunanchis tiyan. Chanta imata ruwan? Ah, manachu imapaj sirvin ñuqaqa, ñuqa tropiezo kani, astawanpis karunchakusaj. Jinatachu ninkichis? Wakinkuna jina ninku, mana paykuna kay creencia kawsayta allin yachaqankuchu. Entiendechikunichu kayta, wawqi masis? Mana allinta yachaqankuchu. Limiteman chayaspa kaypi nin, ah, ñuqa jinalla kani, ñuqa millay runa kani, mana ñuqa dignochu kani kaynejpi kanaypaj, jinapis Dios, qanqa cheqa kaj Dios kanki jatun atiyniwaj, khuyaqakuy ñuqamanta. Jinata qayllaykuspa Diosman qonqorikun, chanta mañakuspa Diospaj gracianta, Diospaj khuyaqayninta, uyarenqachu manachu? Dios uyarenqachu manachu? Ari uyarenqa. Jayk'a kutita uyarenqa? Pachaj por cientota. Pitaj jinata ruwan jinamanta? Pitaj ruwan? Ah, Dios jinata ruwaspa Dios gracianta qonqa. Kunan paqarinpi, kinsa t'aqapi, jinata parlasan gentilesmanta, judiosmanta paykuna juchasapa kanku. Romanos kinsa t'aqapi mask'arisun. Tawa chijllayninta ñawirisaj. Romanos kinsa t'aqapi tawa chijllayninta ñawirisun. Chayqa mana jinachu, astawanpis Diosqa cheqanmin. Tukuy runapis llulla kachunku Diosmanta qhelqasqapi nin. Nisqaynikichejnejta cheqanpaj qhawasqa kanayki tiyan. Juzgakojtinkutaj atipanki nispa. Kaynejpi niwasanchis sumajmanta tukuy runas llulla kasqankuta. Cheqatapuni kay Pastor Andrés hina kallparikun tukuy sonqonta hich'aspa hina cristiano Diospaj siervon kan kanpis, pero kallparikuspa tukuy sonqonta hich'aspa mana yanapanchu, ma imapis qhawakunchu kawsaynipi, chanta ima chayamun, ah, manaña atinichu, manaña ñawpajpa thaskiy atinchu, manaña ima allin ruway atinchu, chaypi ima llojsin sonqonchismanta? Qankunamanta ima llojsin? Ari, Dios k'acha, Diospi suyasaj, Dios guiawanqa, Dios qowanqa tukuy allin imasta, chantá Diosman qayllaykuspa, qonqorikuspa, ma ñoqa millay runa kani, mana ñoqa kaynejpichu kanay tiyan. Jinatachu qankuna sonqoykichista k'umuchinkichis? Ah, kay kamalla, ma yanapawanchu kay kamalla Dios, jinatachu ninkichis? Quejakuspa, thutuykachaspa, imaynata qankuna sonqoykichista k'umuchinkichis, hermanos? Tukuy ima Diosman qayllasunkichis, chanta qonqorikuspa mana ñoqa imapis kanichu, graciaykita suyakuni. Qankuna espirituales kankichis, manchay k'achachay kasan, yachaqankichis sumajmanta. Pero ñoqarí ujinataj kani. Ñoqa askha queja, murmuración llojsin ñoqamanta, chaykamalla Dios manaña ruway munanichu, hich'aspa, sirvispa, ima problemas kanqa chaypis tukuy ima kanqa, imarayku ñoqa hina kasani chaykamalla. Kaymanta ñawpajman mana sino astawan peor sino kanqa kaykamalla nispa. Ari, kaypi ñawirispa tukuy runas llullas kanku. Kunan paqarinpi qankuna ladoykichis qhawariykichis. Chaypi kashan hermanosniykichis, diáconos hermanos kankichis. Hermanos cristianos kankichis cheqapunchari, imayna qhawakunkichis? Ch'isimantapacha sino qankuna bañakunkichis, perfumetapis hich'akunkichis, sumaq sumaq simp'asqas kashankichis, qhawakun cristianos Diospaj wawasnin hina qhawakunkichis. K'acha qhawakuspa hina kanpis, pero Dios ñoqanchista riqsiwanchis, Dios kunan paqarin parlasan tukuy runas, imaynata nin? Tukuy runa llulla. Chayta riqsiqay atinkichischu, hermanos? Tukuy runas llullas nin. Entiendenkichischu kay allinchu kasan? Ñoqa chayrayku kunan parlasaj. Ñoqa parlasaj chayrayku ama sonqoykichis wisq'akuchunchu ñoqapaj. Hermano Willy, llulla runa. Llulla. Manchay llulla runa, arí, arí, pastor, arí, pastor. Allin kasan. Hinatachus parlayman chay pitaq ñuqata uyariwanmari kay sunquyrayku? Bibliapi niwanchis tukuy runas llulla kachunku nin. Imaynata niwanchis kay ñuqanchis atiyninchis kama ñuqanchis kallpakunchis ruwanchis, pero manaña atinchis chayqa mana uyarinchischu chay chaykama chayaspa chay lluqsin sunqunchis chiqa kaq lluqsin imaynachus kikin. Ñuqanchis kaynata contratanchis pachaj waranqa dólar hina 16 wataña 15 de agosto 2010 watapi iskay kaq anillumanta ñuqayku trasladakuyku hatun carropi iglesiamanta tukuy imasta apamuspa 15 de agosto chayamuyku kayniqman contratayku 100 000 dólareswan hina dueño quwayku gracianta ujniqta contadopi ujniqtataq kuskantataq cuotaspi iskay watapi paganayku karqa sapa wata sapa killa 2360 dólares paganayku karqa sapa killa 16 wata qhipata sapa killa hina pagaq kayku chayta mana hunt'ayku chayqa contrato ara ruwarqayku tukuy imata chinkay qhichwaykuman karqa qankuna chay contrato ara riqsinkichischu mana hunt'anki chayqa q'ala qankuna chinkachiwaqchis ñuqa hinata firmarqani Andrés Lim hina mana yachaspa ignorante kaspa mana yachaspa ñuqa firmarqani Dios quwasaqku nispa pero mana hunt'ay atirqaykuchu ñuqaykuqa kaytaqa qhichunawayku karqa tukuy kayta sapa killa hermanos ofrendaspa diezmaspa sapa killa hayk'ata qunayku karqa hayk'ata qunayku karqa paran puñusankichischu qankunaqa watiqmanta parlasunkuna. 2360 dolarespi paganayku karqa ñuqayku kallpakurqayku orayku oraspa oraspa hermanospis callispi vendespa chay construccionpaq tantaspa paykuna apamurqanku wasinkumanta arrozta cementota tejasta fierrosta tukuy imata apamurqanku wawqi masisqa pero sapa killa uj killa iskay killa pagarqayku chanta chayarqayku limiteman manaña karqachu imaynamanta pagay atiy mana pagasaqku chay hermanos imayna kanqari qhichwasaqku tukuy imata tukuy ima pagasqaykuta ima qhichwasaqku dueño hap'ikapunqa mana karqachu ñuqaykupaq qallariyninpi suyarqayku hermanospaq bolsillunmanta hermanospaq bolsillunta qhawarispa pitaq ofrendanmari pitaq diezman uj killa iskay killa askha killata mana karqachu hermanospis qhawaspa iskay watata imaynata pagay atisumari limitaykuman chayarqayku ñuqapis tukuy chayta qhawarispa kaykamallasinu Dios mana quwasaqkuchu mana atikunchu imaynata ruwasaqku tukuyta qhichwasaqku imata ruwasunkuna atiyan a imamanta imaynata ruwasunman kayrayku a qayllaykuyku piman qayllaykuyku Diosman qayllarqayku ñuqayku chupaykuta uqharispa pataman Dios yanapawayku nispa tukuy hermanos ofrendayku diezmarqayku hermanospaq wasninkumanta arrozninkuta fierrosninkuta tejasninkuta ima apamurqanku kay jallp'amanpis cañeriata tejata ladrillosta apamurqanku kaypi askha lotearos loteadores saqirqanku tukuy chayta hap'ispa ñuqayku ruwarqayku Dios manaña kanchu Dios nispa kunanqa yanapawayku nispa mañakurqayku oraspa oraspa Dios uyariwarqaykuchu manachu Dios uyarinchu manachu uyariwarqayku chayrayku kunan kayniqpi kasanchis uj hermano unquyniyuq karqa wañu niraq wañusaspa payqa ofrenday munarqa uj p'unchay pay waqyamuwarqa pastor ofrenday munani jallp'apaq ari allin hermano ofrenday alfoliman mana alfolipata chay alfolipata jusk'itun k'ullkitu mana ofrenday yaykunchu imatataq pay apaykuy munanri nispa imaraykutaq mana yaykunchu. Sobreqa fácil yaykun. Pay niwarqa ma yaykunchu niwarqa. Imarayku ma yaykunchu? Sobreqa phatu niwarqa, chayrayku ma yaykuy atinchu niwarqa. Chay hermano phisqa waranqa dolaresta jallp'anta venderpayaspa payqa ofrendarqa. Diosman graciasta qospa ñoqayku pagay aterqayku sapa killa. Uj tiempo pasajtin kikillantataj chayamorqa kay kamalla manaña atinchischu pagayta astawan nispa sapa killa 2360 dolaresta paganayku karqa. 2360 dólares manchay ashkha karqa matiykuchu yanapawayku nispa mañakurqayku Tata Diosmanta. Chayta qhawaspa ama atikunchu, ñawpajta jich'aspa, chantá kallpakuspa, chantá quejakuspa, murmuraspa, ma atikunchu. Chantaqa ñuqayku tukuyninpi Diosmanqa k'umuykuspa, Diosmanta mañakuspa, Dios yanapawarqayku chayta qhawayarqani uj kutita, iskay kutita, askha kutita Dios yanapayku. Kawsayniykichispipis wawqe masis astawan jasa mayqenta kasan qankuna ruwanaykichis, kallpakunaykichis, qankuna alliyachinkichis chay astawan jasa kaspa hinan kawsayniykichispipis qankuna tarinkichis tiyan límite chayqa matikunchu kawsayniypipis askha kutita hermanos matrimonioypipis warmita apaykachana warmita apaykachana warmita yachachina ay kay kamalla manaña atinichu ma yachachiy atiniñachu kay kamalla manaña atinichu wawasniyta yachachispa kikillantataq Dios kay kamalla pay waway kampi kampis waway payqa Dios kay kamalla manaña atinichu ma yachachiy atinichu ma dirigiy atinichu wawasniyta kay kamalla nispa ñuqapis caracterniypis caracterniytapis ma cambiay atinichu Dios yanapaway yanapaway Diosman qayllaykuspa chanta Diosman oraspa Dios guiawan yanapawan Romanos 15 t'aqapi tawa chijllayninpi ñuqanchis parlanchis. Chayqa mana hinachu astawanpis Diosqa chiqanmin tukuy runaspis llulla kachunku Diosmanta qhelqasqapi nin nisqaykichejnejta chiqanpaq qhawasqa kanayki tiyan juzgakuqtinkutaq atipanki nispa. Kaypi niwanchis runaqa llulla ma junt'ay atinchu chantapis uj manaña atinchischu chayqa sonqonchismanta maychus kanchis kikin lluqsin qanqa llulla runa kanki qan Diosta sirviy atinkichu qan Diosman oray atinkichu ma llulla nis chay ñuqanchis kanchis askha kutita ch'awkiyakunchis kallpakunchis jich'anchis chay hermanos hina jich'aspa vendespa wasninkuta lotesninkuta kawsayninkuta tiemponkuta supay sirvisankumanpis ay k'acha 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 wawqe kanki nispa ch'awkiyan paykunata Bibliapi nin ñuqanchis sirvinchis kanpis pero maykamachus manaña atinchischu chayqa chaypi qhawasun imata qhawasun manaña yachay munanichu iglesiamanta mana ima yachay munanichu manaña risaqchu Palma Verdeman ma hayk'as risaqchu ma hayk'as risaqchu microtapis manaña wicharisaqchu chay microman hina sonqonchis lluqsin imaynata kay pastor Andrés yachanri ñuqa tukuy kayta ruwarqani mana hayk'aq sirvisaqñachu kay kawsayninpi 30 watataña kashani chay 30 watapi wasita edificio ruwayman karqaña hina lluqsin sunquymanta. 20, 30 wataña, 10 autostaña rantiyman karqa. Hina lluqsin sunquymanta. Imata iglesia quwan? Imapaq sirvin kayri? Kay sunqunchismanta lluqsin. Qankunamanta nisinu kay lluqsinchu, mana qankunamanta kay lluqsinchu. Ñuqamanta askha kutita kay lluqsin. Pastor ñuqata niwarqa, llulla, qanqa llulla kanki, chiqapuni chayqa. Chayta riqsinanchiskama mana chay hap'iy atinchischu. Ñuqa imata ruwani? Quejakuni. Hora piadosa ruwani, sirvispa kasani, participaspa, familiaytapis saqerpaspa, tukimata saqespa, a ñuqa ruwani. Hina supay ch'awkiyawanchis. Wakinkuna llulla kanku, qanqa allin kaj kanki, hinata supay ch'awkiyawanchis. Kay supaypas rimayninta uyarinchis chayqa, chaymanta pacha ñuqanchis supay yasunchis, iglesia ukhupipis supay hina purisun, endemoniasqa purisun, endemoniado hina juzganchis, criticanchis wajkunata, llulla kaspa juzganchis, qhawaqanchis, thutuykachanchis, chanta menosprecianchis hermanosta. Kay Bibliapi nin tukuy runas llullas kanku, hermanos. Chayrayku Diosqa necesitan kawsayninchispi, hermanos. Kay 19ninpi ñawirisun, Romanos 15 t'aqapi 19niqpi ñawirisun. Yachanchej leypaj nisqanqa leypi kajkunapaj churasqa kasqanta kay pachapi kaj chhika runas ch'inyachisqa kanankupaj, tukuy runas Diospaj ñawpaqenpi juchachasqa rikurinankupaj. Tukuy allin ruwajkuna, ruwayta munajkuna kawsayninkupi Diospaj leyninta junt'ay munanku. Negocionpipis, matrimoniopipis, wawasninpipis paykuna kallpakuy munanku allin ruwanankupaj, chaykunaqa ley urapi kasanku, paykuna junt'ay munanku leyta. Pero imaynata tukuchanku paykuna? Mana allin ruwanku chay kusiy munan, kusiypi tiyay munanku. Imaniyta munan kayta hermanos? Pana hayk'aq paykuna qhaway atinqankuchu. Mana chayqa paykuna frustracionlla qhawanqanku, chanta phutisqa fracasasqa kanqanku, Diospaj maldicionnin qhawanqanku. 20 chijlaynin qhawarillasuntaj, ñawirisaj kayta. Leypaj kamachisqasninta ruwasqanrayku mana pipis Diospa ñawpaqenpi cheqan runapaj qhawasqachu kanqa. Mana chayqa leynejta juchayoj kasqanchejta reparakunchej. Kaypi Diospa palabran junt'akusan. Imayna junt'akusan? Tukuy kallpakojkuna chay allin, hermanos. Allin ruway k'acha kaspa hina. Pero junt'ay atinchischu mana? Diospa leyninta junt'ay atinchischu manachu, hermanos? Mana atikunchu. Mana Diospa leyninta junt'ay atinchis chayqa, tiyan chayamun condenación, llakiykunas, phutiykunas, tukuy ima kawsayninchisman chayamun. Bibliapi niwanchis, hermanos, kunan paqarinpi tal vez pikunachus munanku allin ruwayta, paykunaqa tukuy paykuna, tukuy paykuna mana junt'ay atinqankuchu, llakiypi kanqanku, fracasanqanku. Mana atikunchu allin ruwayta nin Bibliapiqa. Bibliapi nin mana tukuy runas, mana tukuy runas llullas kanku nin. Imata ruwasaj pastor kunan paqarinpi uyarispa, kunan imaynata ruwasaj, imata ninkichis? Kay 21 chijyayninpi qankuna ñawirichis chayta. Tarinkichischu? Kunan tukuy khuska ñawirisunchis. 1, 2, 3. Kunanri Diosqa rikuchin imaynatachus runata cheqan runapaj qhawasqanta mana leyllawan, chaymantataj leypis profetaspi testigo hina willanku. Kunan nin, hinachu Bibliaykichispi qhelqasqa kasan? Kunan nin, o q'aya ninchu? O chanta ninchu? Uj semanamantachu lluqsisan? Mana. Nin kunan. Imaniyta munan kunan? Kunan 21 chijllayninpi. Chay 20 chijllay chayana munan tiyan tiyan sonqonchisman. Leypaj kamachisqasninta ruwasqanrayku mana pipis Diospa ñawpaqenpi cheqan runapaj qhawasqachu kanqa. Mana chayqa leynejta juchayoj kasqanchejta reparakunchej. Kayta kayman chayaspa 21 chijllayninman chayanchis. Kaypi nin kunan hermanos. Ah, kunan ima niyta munan? Ah, ñuqa munay Diospaj leyninta junt'ay munarqani. Dioqa ñuqa Diosta sirvini, ñuqa tukuy imata jich'ani, pero jinapis ma atinichu chaykamalla. Ma atikunchu. Mana ñuqa dignochu kaypi kanaypaj kani. Ñuqaqa juchasapa runa kani, manaña atinichu. Kay 20 chijllayninta qhawarispa recién qallarin kay 21 chijllaynin. Kaypi nin kunan, kunan, kunan nin. Pero t'ukurishallanpuni uqa ñuqa Diosta sirviy atini, faltawan kashan ka pisi, pero ñuqa sirviy atini Diosta. Ñuqa atini ruwayta, ñuqa ruwasaj. Kay runa chayanqachu kay 21 chijllaynima? Ma chayanqachu. Kunan ima niyta munan? Pikunachus chayanku kay 20 chijllaynima ñuqa llulla kani, mana atinichu astawan thaskiyta, ma Diosta sirviy atinichu. Llulla runa kani. Imaynatataq waj runata qhaway atimari ñuqa llulla kani. Kay 20 chijllayniman chayaspa ima chayamun? Kunanrí Diosqa rikuchin imaynatachus runata cheqan runapaj qhawasqanta mana leyllawan. Chaymantataj leypis profetaspis testigo jina willanku. Kunan nin, ñuqanchisqa ruwarqanchis munanchis ruwayta, chantapis kallpakushallankichispunichus. Pero nin, leymanta jawapi qhawachikun Diospaj justician. Mayqenta kashan Diospaj justician? Feynejta creyespa Señor Jesucristopi, chayqa feynejta jap'ispa Jesucristo chay sutikun Diospaj justician. Mana yachanichu entiendechikunichu manachus kayta chay iskay kaypi rikhurin. Mana iskay chijllaynin sonqonchisman chayan chayqa kallpakullanqapuni allin ruwananpaj, k'acha qhawachikunanpaj, imatapis atinanchispaj, kawsayninchispaj kallpakullanpuni. Pero 21 chijllayninman chayaspa, ah, ñuqa llulla runa kani, ma jayk'a junt'ay atinichu Diospaj kamachisqanta, niytaj Diosta sirviy atinichu. Chay 20 chijllayninman chayaspa, 21 chijllayninman mayqata kashan, ah, ñuqa kay runa kani, ma atinichu, imatataq ruwasaqri? Jinata tiyaspa jap'isaj Diospaj maldicionninta, fracasasaj. Diosmanta mañakuspa khuyakuyninta Diosman qayllaykun, Diosman qayllaykuspa chanta jap'ispa Diospaj gracianta imata wakichin ñuqanchispaj. Kay 21pi chijllaynita ñawirispa Diospaj justicianta qankuna kunan paqarinpi matikunchu, munani k'acha runa kayta, jinapis qhepakuni, llulla runa kani, suwa kani, chantapis millay runa kani. Ñuqa munani allinta matrimonioytapis apaykachayta, imata imapi qhepakuni? Ah, traicionasqa, inútil, ni imapaj sirvinichu, ma yanapanichu imapipis. Ñuqapis qankuna qhawariychis, ñuqa 2009 watapi diciembre killapi ñuqa casarakuni. Qankuna yuyakunkichischu? Qankuna yuyakunkichischu ima killapis casarakusqaykichista? Ah, yuyakunaykichis tiyan. Ashkha watas ña pasarpay ñuqapis munani allin ruwayta, cuartotapis pichay munani. Chantapis warmi yanapay munani wawasta qhawaspa yachayniyman jina, pero wakin kuti maqanakuyku warmi imata niwan ñuqata? Qankuna yachankichischu? Qan ma imapi yanapawankichu niwan. Qan ni ima yanapawankichu nin. Ñuqaraykuqa qharipis paykunanaqta yanapankuchu manachu warminkuta, pero warmi imata nin maqanakutinku yanapas yanapasqantachu nin. Qan juch'istu yanapawanki ninchu? Qanqa ni imapi yanapawankichu nin warmiqa. Ñuqa munarqani, kallpakuni, sunqunta ganakuy munarqani jinamanta kunan ñuqa nini, mana atikunchu, Dios mana atinichu, Dios warmipaj sunqun ganayqa, nitaq wawasniyta, wawasniypaj sunquntapis mana paykunaman qullqita quni, materialta quni, iglesia autopi colegioman chayachini, wakin kuti vuelopi. Viajayku khuska restauranteman riyku. Ñuqa parlani wawayman chay, wawayqa phiñarikun, phiñakun payqa. Payqa phiñarikun, nipis yanapaymanchu hina payqa phiñakun. Chayta qhawaspa ñuqa kallparikuni, hich'ani. Pero Diospa ñawpaqenpi, Dios manaña atinichu, ma imapaj sirvinichu. Ñuqa kaylla kani, hinamanta recién 20 chijllayniman chayaspa, imata nin Bibliaykichispi? Kunan nin, kunan. Kunan imataq kashan? Kunan ima niyta munan? Ma atinichu Dios, kay kamalla. Yachaqasqayqa, iglesiapi allin cristiano kaypis, k'acha hermano kay, sal, k'acha salvo kay, k'acha qosa kay, mana atinichu. Yanapaway, yanapaway Dios. Recién kunan chayamun, ah, chanta recién chayamun Diospa justician, Dios wakichiña, chayqa qhasilla mana imapis qonachu chaynata kasan, Bibliapi hinata nin. Recién chayamun, recién ñuqanchis Diospa justicianta qhawariyta, Señor Jesucristo ñuqanchispa kayta wakichisqa. 22 chijllayninpi, Diosqa runasta cheqanpaj qhawan creejnejta Cristopi, payqa chayta ruwan Jesuspi tukuy creejkunapaj, imaraykuchus tukuy uj rejlla kanku. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesusta Dios Tata chura churarqa wañuyninwan runasta allinyachinanpaj llawarninpi creenejta, ajinapi justicianta rikucherqa pacienciawan tukuy ñawpa juchasta mana jasut'ispa. Pero uj runa chayamuspa munan junt'ayta junt'ayta mandamientosta, munan munan Diosta sirviyta, chantapis kawsayninpi negocionpi, hogarninpi munan allin ruwayta, chanta pay chayman chayaspa matikunchu, kay runaqa Diospa justicionta reciben, Diospa gracianta qhawanqa. Kaypi Diospa justicianqa feynejta, feynejta hap'inan tiyan. Imata hap'inan tiyan feynejta? Jesucristota parlaspa. Feynejta, ah, ñuqa llulla kani, llulla kaspa, urmanqa Diospa castigon, llulla kaspa, llullamanta astawan hatun llulla kaspa Dios mana vencionqachu, Dios yanapaway, khuyaqakuy ñuqamanta. Hinata Diosman qayllaykuspa, Dios wakichinqa nin Diospa justicianta. Feynejta hap'isunchis Señor Jesucristota. Kayta uyarispa jasachu, sasachu wawqe masis? Kayta uyarispa sasachu, jasachu? Jasa, pero askha runas mana atinkuchu. Ah, mana iskay kaq chijllanin paykunaman chayanchu, paykunaqa kallpakushallankupuni, hich'ashallankupuni sunqankuta atini Dios sirviyta. Astawan ñawpaqta risaq Diosman orasaq, Diosta sirvisaq, hinata paykunaqa chantapis astawan yachaqasaq, wasiypipis allin ruwasaq, yachachisaq allinta, chanta hina paykuna ruwasanku. Kunan paqarinpi qankuna chayamuspa kay 20 chijllaynin manaña atinichu ñuqa kay llulla runa kani, ñuqa maldición hap'inaypaj hina kani, Diospaj maldicionninta ma ruwaytapis atinichu, chantapis hinamanta Diosman qayllaykuspa Diosta mask'aspa chaypi qhawanqa Diospa justicianta paypaj wakichisqanta. Hinamanta payqa sasa hap'inqa, jasamanta hap'inqa. Ah, ñuqa askha kutita 10 watata, 20 watata munarqani Diosta sirviyta, mana atinichu, wataqman llullakuni, wataqmanta pantani. Mana ñuqa atinichu hina kawsayta, yanapaway Diosniy. Hinamanta Diospa justicianta hap'inqa. Ama llakikuychischu, qankunapaj paykunapaj Dios wakichiña Diospa justicianta. Jesucristo hamun kay pachaman. Jesucristo ñuqanchisrayku payman pay q'epirikuspa tukuy juchasninchista wañun. Señor Jesucristo wañuyninta uj kutillata wiñaypaj payqa llimphuchaña tukuy juchasninchista, tukuy ima mana atikusqanta, ama atikunchu, sasa, khuyaqakuy ñuqamanta. Hinamanta Diospa gracianta suyani. Diospa Señor Jesucristo gracianta hap'ispa wañun juchasninchirayku tukuy bendicionta hap'inqanku nin. Tukuy Jesucristopi creejkuna pay wañusqanta ñoqanchisrayku paykuna salvacionta taripanqanku. Imaynataq qankuna chayta qhawarinkichis? Chayqa jasachu, sasachu? Qankuna hap'inkichisñachu? Feynejta qankuna qankuna hap'inkichisñachu? Qankuna yachankichisñachu Jesucristo nejta salvación taripasqankichista o kallpakullaytapunichu munankichis mandamientos junt'ayta? Munankichis junt'ayta? Wakinkuna tukuy qankunañachu Señor Jesucristo hap'inkichis? Ari ninkichis? Ari hap'iychis feynejta. Chayqa sutikun gracia, Bibliapi chayta nin, gracia kasqanta. Qankuna salvacionta taripankichisña? Salvacionta hap'iytawan, askha hermanos iglesia ukhupipi kikillantataq salvacionqa salvación, kawsayniqa kawsayni, hinata t'ukurinku. Salvacionta imaynata ñuqanchis taripanchis? Señor, ruwani, kallpakuni, munani atiyta, pero llulla runa kani, matinichu suwa kani, millay runa kani, ma atinichu astawan, yanapaway. Hinata mañakuspa ñuqanchis Diospa khuyayninta taripanchis. Salvación taripaytawan kikillantataq wawqi masis. Salvación feynejta kapuwanchis, salvacionta hap'iytawan kawsayniyta imaynata paykichu munani? Ah, matrimonioyta hina ruwasaq, estudioyta hina ruwasaq, kawsayniyta, negocioyta hina ruwasaq. Tukuy chayta pitaq kallpakun, pi ruway munan hinata? Pitaq kallpakunri? Qankunapis kallpakusankichischus kanpis. Qhipakunkichis imayna qhipakunkichis? Hina ruwasaq, allintachu ruwankichis? Llullas. Allin estudiasaq, allin estudiasaq, imayna imayna qhipakunkichis? Llullas kankichis. Chiqan runa kasaq, chiqan runa kasaq nispa kallpakunkichis, imayna qhipakunkichis? Llulla runaspi tukunkichis wañunapaj jina. Salvación jap'iytawan, hermanos, kikillantataj yuyarikuspa kay sonqomanta, imaynamantataj ñoqa kay salvacionta taripani? Dios qowan gracianta, ñoqaqa wañunaypaj karqani. Ñoqa llulla runa karqani, p'enqaypi Diospaj, p'enqaypi runaspa ñawpaqenpi karqani. Imaynatataj confiayman kay runapiri? Chanta Diosman qayllaykuspa, Diosman qayllaykuspa kikillantataj, ah, Dios graciaykita qoway, yanapaway, graciaykita taripay munani. Dios Dios wakichiña chayta taripay munani. Dios imaynata wakichin? Diospa justicianta Jesucristo nejta ñoqanchispaj kikillantataj kawsayninchispi tukuynejpi Dios wakichin. Ñoqanchis taripay atinchis graciata negociopi, wasinchispi, saludniykichispi, Wawasniykichispi tukuynejpi Dios qonqa gracianta. Uj chillaytawan ñawirisun. Romanos kinsa t'aqapi ñawirinchis. Iskay 27niyojta ñawirisun. Chayrayku kunanqa maypitaq kashan runa jatunchakusqanri? Chayqa wijch'usqaña, imarayku? Leyta junt'asqanraykuchu mana astawanqa creesqanrayku. Ajinapi yachanchej creejnejta runaqa cheqa runapaj qhawasqa kasqanta, manataj leyta junt'asqanraykuchu. Diosqa judiospaj Diosnillanchu? Manachu mana judío kajkunatapis Diosnillantaj? Cheqamanta paykunajtapis Diosnillantaj. Diosqa uj paytaj creesqankunejta circuncidasqatapis mana circuncidasqatapis cheqan runapaj qhawanqa. Kunan ñawirisun 31 chijllaninta khuska ñaw tarinkichischu? Qankuna ñawiriyatinkichis tukuy kallpawan. Wakichisqachu kashankichis? Qhepapipis wakichisqachu kashankichis? Qhepapi puñusankichischu? Mana. Entonces ñawirisun uj, iskay, kinsa. Chanta creerayku leyqa mana kajman tukuchin. Ni imarayku astawanqa leyta aswan sinch'itaraj sayanchinchej. ¿Entiendenkichischu kayta, hermanos? Leyqa manachu necesario? Gracia nejta salvacionta taripanchis. Leyqa nichu sirvin? Ah, wakin kuti, ah, Señor, watuykachan runata, Señor, Diospi creenkichischu? Dios kachamun wawanta mana huchayojta, ah, ñoqanchis millay huchasapa kanchis. Pero Diospaj gracianata Jesucristo q'epirikuspa tukuy huchasninchista pay wañun, payqa junt'aña, pagaña huchasninchista. Chayrayku llimphus kanchis, justos kanchis. Creenkichu palabrapi? Chayta uyarispa imata nin pay? Pastor Andrés, qampata manachu huchayki tiyan? Ari, mana kañachu Jesucristo tukuy huchasniytaña pampachan chata watuwan. Qanqa nichu hisp'anki nichu akanki nispa watuwan. Qan nichu hisp'anki nichu akanki ima niyta munawan? Qanqa nichu llullakunki nichu huchallikunki watiqmanta hina watuykachawan. Ima niyta munasawan qanqa huchasapa kanki nispa niwan chayta niyta munan. Kaypi ñawirisun. Romanos kinsa t'aqapi pusaq chillani ñawirisun. Imaraykutaq mana nisunmanchu saqra kaqta ruwana allin kaq hamunanpaq nispa? Wakin tumpawanku ñuqayku chayta nisqaykuta paykuna hasut'isqa kanankuqa chiqapuni. Kay pusaq chijllayninta entiendenankupaq astawan pataniqpi ñawirisun qankuna entiendenaykichispaq. Phisqa chijllayninta sichus saqra kayninchik Diospaq chiqan kayninta sut'ita rikuchin chayqa ima nisuntaq? Nisunmanchu Diosqa hasut'ispa huchayuq kasqanta? Chaytaqa parlani runa hinalla. Chayqa mana hinachu ahina kanman chayqa Dios imaynatataq kay pacha runasta juzganman? Sitaqchus llullakusqayrayku Diospaq chiqa kaynin allinninpaq wiñay chayqa imaraykutaq huchayuqpis kayman hina huchachasqa kaniri? Uj runamantaqa llulla lluqsin tukuy runas llulla nin. Llullakusqanchikrayku imataq astawan hatuyakun? Ah, Diosta hatuyachinchis. Ñuqa llulla ñuqanchis llulla runa kanchis, pero Dioslla k'acha. Dioslla llimphu, Dioslla chiqa kaq, hinata Diosta hatunyachin nin. Diosta hatunyachinapaq astawanchu llullakunanchis tiyan, adulterananchischu tiyan, huchallikunanchischu tiyan, chaytachu kaypi parlasan? Askha runas ninku, qankuna Señor Jesucristo niqta salvacionta taripankichis, mana huchaykichis kanchu nin, chayqa peligroso. Entonces librementechu payqa huchata huchallikunqa hinata watuwarqa. Hermanos kay pusaq chijllayninpi nin, paykunaqa calumnianku. Mana paykuna allintachu Diospa palabranta entiendenku. Iglesia pipis kikillantaq hermanos sal Diospa gracianata salvacionta taripanku. Imanta paykuna kutichinku? Diospa gracianata salvación taripankichis? Chay gracia imata kasan? Ñuqa llulla kani, defectuoso kani, astawan llullakunan tiyan, astawanchu puñunan tiyan, astawanchu qhella kanan tiyan, chaytachu parlasan? Ignorantes kanku, orgullosos kanku, qhisachanku Diospaq palabranta, Diospaq sunqunta. Bibliapi nin, imaraykutaq llullakanchisri? Llullakuspa tiyaspa, millay kawsaypi tiyaspa, manchayta ñak'arin. Wak kawsay allin kaspa hinan k'acha. Qan llullakullankipuni chayqa, qankuna hina kay kawsaypi tiyanki chayqa, millay khuchi, saqra imas funt'a, saqespa, Bibliapi nin, kay kawsayta saqespa, piman qayllaykunqa? Mayman qayllaykunqari? Nichu entiendenkichis kayta allinta? Qankuna qhawankichis llullakusqaykichista mana allin ruwasqaykichista astawan qhawankichis chayqa quejakuwaqchis thuytuykachawaqchis hinapis imata kasan? Mana ñuqa hina tiyay munanichu hinamanta kawsaspa yachayniyman hina chayta saqespa ñuqa Diosman qayllaykusaq iglesiaman chimpasaq hap'isaq guianta palabranta. Diospa munaynin chay kasan. Kaypi ñawirispa wakinkuna mana entiendenkuchu Diospa sunqunta chayqa paykuna thuytuykachanku. Qankuna uyarinkichis Diospa palabranta mana hucha kasqanta, llimphus justos kasqaykichista, entonces huchallikunkumanchu? Qankuna huchallikunkichis chay manaña hucha kanchu nisankichis, hinata watuykachanku, askha kutita hina watuwanku. Pero chiqatapuni mana paykuna allintachu entiendenku, chiqatapuni chari? Kay pusaq chillayninpi charayku hinata ni ujtawan ñawirisun. Imaraykutaj mana nisunmanchu sajra kajta ruwana allin kaj jamunanpaj nispa? Wakin tumpawanku ñoqayku chayta nisqaykuta, paykuna jasut'isqa kanankoqa cheqapuni. Llullakunchis astawan Diosta jatunyachinanchikpaj mana Dios chaytachu parlasan, mana nisawanchikchu qan llullakuspa parlay, millay kawsayta tiyay nispa. Chay kawsayta saqespa Diosman qayllaykun, Diosman qayllaykuspa jap'ispa Diospaj wakichisqanta, Señor Jesucristomanta parlashan chay graciata jap'isqanchikmanta. 31 chijllayninpi nin, chanta creerayku leyta mana kajman tukuchinchejchu, nimarayku astawanqa leyta aswan sinch'itaraj yachachinchej. Kay Bibliapi yachachisawanchis imatachus ñoqanchis kawsakunanchis tiyan, wakinkuna ninku Diospaj gracia nejta qhesachanchis. Imata qhesachanchis? Leyta. Ima niyta munan chay? Mana junt'anachu tiyan leyta nispa jina parlasanku wakinkunanqa. Pero Bibliata ñawirispa imata nin? 31 chijllayninpi, chanta creeyrayku leyta mana kajman tukuchinchejchu, ni imarayku astawanqa leyta aswan sinch'itaraj sayachinchej. Ima niyta munan? Nichu qankuna leyta junt'ayta ruwayta munarqankichis? Atarqankichischu manachu? Imata kaypi nisan wawqe masis? Mana kaypi leyta junt'anamantachu parlasan. Filipenses librota qhawarisun, mask'arisunchis. Filipenses iskay t'aqapi mask'arisun. Ñawirisun usqhayllata. Phisqa chijllayninta ñawirisun. Kuna tukusunchis, kayta ñawiri, kayta ñawirispa tukusun. Imayna yuyaywanchus Cristo Jesús kawsarqa, kikillantataj qankunapis kawsaychej. Imaynatataj junt'anchis leyta? Kaypi niyta munan, leyta imaynatachus junt'asqanchista. Ah, ñoqanchis askha kutita munanchis junt'ayta kay leyta. Pero ma junt'ay atinchis chayqa llulla runapi tukunchis. Ima niyta munan kay? Ma ñoqanchis junt'ay atinchischu saqenchis. Kay Filipenses iskay t'aqapi imata nisawanchis? Imaynata tiyananchis tiyan? Imayna yuyaywanchus Cristo Jesús kawsarqa, kikillantataj qankunapis kawsaychej. Jesucristo jina, hermanos, qankunachus Jesucristowan kawsawachis chayqa, Jesucristo kawsanman, qankuna kunan imaynatachus tiyankichis jinatachu tiyawajchis? Ñoqa wakin kuti iglesiamanta autota apaykachani, uj diácono yachachiwarqa, Andrés, iglesia autontaqa mana kay kawsaypi jinatachu apaykachanayki tiyan. Imaynatataq qan apaykachanay tiyan? Profesional kani. Imaynata apaykachanay tiyan? Qanqa apaykachaspa ladoykipi kasqanta pastor Oxupar tiyasqa kasan imaynatachus apaykachanki jinata payqa niwarqa. Ladoykipi pastor Oxupar tiyashan chay imaynata apaykachawajri? Maqanakonqachu matrimonioykiwan? Ah, riy wasiymanta nispachu maqanakuwaj? Ah, chay malcriado jinatachu parlan? K'amikachunkumanchu, quejakumanchu? Qankunaj ladoykichispi pa ari pastor Diospa siervon chukusqa qankunawan khuska kanman chay imaynatá tiyawajchis? Imaynatá tiyawajchis? Ujinatataj cheqapuni chayri, qankuna chayta t'ukuriychis Diospaj siervon Jesucristo ladoykichispi chukusqa kashanman, imaynatá tiyawajchis? Waj waj warmiwan mensajeawajchischu? Novelatachu qhawawajchis? Novela novela qhawanapajpis Señor Jesucristo chunka chininillataqa saqeway qhaway munani. Jinatapis cheqapunchari kawsayniykichis ujina kanman. Chayta qhawarinaykichis tiyan, Diospa sonqonta qhawarinaykichis tiyan. Dios, Señor Jesucristo sonqonta hap'ispa kawsayniykichis manchay k'acha kanqa, ordenasqa kanqa. Askha hermanos ninku, manaña leyqa sirvinchu. Ah, ñoqanchis salvos kanchis gracia niqta. Mana leytaqa qhesachananchischu tiyan, mana choqananchischu tiyan. Ley, Diospa leyninta choqananchistaqa, ah, Señor Jesucristo sonqonwan kawsananchis tiyan. Jesucristo imaynatataq parlanmanri? Jesucristochu sonqoykipi kaman chayqa imaynatataq qankuna puriwajchis? Kawsayniykichispi kanqa Diospa bendicionnin. Pachiqoykichis kunan paqarinpi kay kamay oraspa tukusunchej. Tata Dios kunan paqarinpi askha pachiqoyku. Kunan ñoqayku despedisayku kanpis pastor Williamta familianta ima. Jinapis qhawayatiyku obraykita, feyninta, pay llank'asqanta avanzasqa Santa Cruzpi. Tata Dios ima p'unchaypichus iglesianchis ukhupi, Señor Jesucristo ukhupi kay evangelio ukhupi tinkusajku watejmanta paywan. Chayrayku mana sufrisajkuchu kunan p'unchaylla sonqoykunana. Chanta suyaspa ñoqaykoqa feynejta risallajkupuni. Dios bendice Iglesia Santa Cruzmanta hermanosta. Graciasta qoyku Dios. Orayku Señor Jesucristoj sutinpi. Amén.